Апоет Александр Пушкин иирымш инадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирылагеит апоет ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу ибаҟа аҿаԥхьа. Араҟа ишьҭаҵан ашәҭқәа. Анаҩс еизаз зегьы аботаникатә баҳчахь ииасуеит. Аратәи ашәаԥыџьаԥ иреиҳау аҭәаҵла иаакәыршан рҭыԥқәа ааныркылеит аурыс поет ду иаԥхьаҩцәа, ирҿиара бзиабаҩцәа. Пушкин изку аԥхьарақәа ааиртит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Акырӡа аҽарҭбаароуп амилаҭ культурақәа реигәныҩра, реинырра, арҿиаратә цәқәырԥа дуқәа реилаҵәара, реизааигәахара. Ус еиԥш иҟоу атенденциа ԥхьаҟа изго афеноменалтә цәырҵран иҟан, наунагӡа егьаанхоит ԥсра зқәым Александр Сергеи-иԥа Пушкин ирҿиаратә ҭынха ду. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы хьӡи-ԥшеи згым абри аботаникатә баҳчаҿы имҩаԥысуа аныҳәамшгьы агәра ҳнаргоит аԥсуа литературеи аурыс литературеи ирыбжьоу адоуҳатә еиџьрацәара амчхара иаҳа-иаҳа ишазҳауа. Иахьатәи ахәылԥаз аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра, Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрреи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Аашықәса раԥхьа Пушкин имшира аҽны иажәеинраалақәеи аԥсшәахь ииҭагоу ирҿиамҭақәеи рыԥхьара аидеиа изцәырҵит Аԥсны жәлар рпоет, Пушкин имедал занашьоу Мушьни Лашәриа. Иахьагьы иара дрыԥхьеит аԥсшәахь ииҭеигаз еицырдыруа Пушкин ицәаҳәақәа. Ԥшьоуп инезилиа, хышә аҵа ҵаҟа, иахажьуп Севилиа, аҵлаҿ ҵуаха. Абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа, арҿиаратә ус иазку ҳцәажәарақәа, ҳақәгыларақәа, ишиашоу ҳаԥсуа литература, ҳаԥсуа бызшәа ишазкымгьы, ҳарҭ, абарҭ аиԥыларақәа рымҩаԥгаҩцәа, реиҿкааҩцәа, убас ари аус иацныҟәо, иалахәу шәарҭ зегьы ҳгәыӷуеит, урҭ ҿырԥштәык, хҭыс ҳаракык раҳасабала ҳмилаҭ культура аҿиараҿы рнырра ҟаимаҭ, рылҵшәа, рышьҭамҭа бзиа аанрыжьып. Даҽа ҳәаак, даҽа даӡарак рышҟа ҳхьадырԥшып ҳәа. Ҳаԥсуа литература иааидкылан ҳмилаҭ культура иамоу аханатәи аихьӡарақәа, ақәҿиарақәа, ахәҭакахьала абарҭ наҟ-ааҟтәи аиҿцаарақәа, аимадарақәа ирыбзоуроуп. Ари аҭыԥан Пушкин иҩымҭақәа ирызҿлымҳау хәыҷи-дуи зегьы иажәеинраалақәа ирыԥхьон. Шьҭа итрадициахаз ахәылԥаз аҿы ирзааҭгылон аурыс поет ирҿиаратә мҩа ишазыҟоу. Изҭахыз зегьы ирыман алшара ашәышықәсақәа ирхаану аҭәаҵла ду амҵан Пушкин иажәеинраалақәа урысшәалеи аԥсышәалеи рыԥхьара. Ахәылԥаз хыркәшан Пушкин ирҿиамҭақәа рыла иаԥҵоу аромансқәа рынагӡарала. Алиса Шамԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.